I pteiñ i jur slap da ktah jur bha i ya u surok bah NH6, uwa da chlai um na ki kchaid um slap nadooh ynnin ka sngi, wei ha iwi i bynta u surok da sdang wow chah rah chah rong, wei ym man chngaiñ de i lai i wan, iwa da pynbna leh da ki bor district wow thoh luti da uwi, wei wym toh u pynemkam ya uni u surok nadooh ynnin. Ynne i step, ha ini i jooh i bynta wa em ha thaiñ Lumshnong, wa em hadien ka toll plaza lada wan neiliang Khliehriat, u surok da ngam u ha i bynta wa da chah rong chwa, wei da or ngam u surok heiwa kawi ka kari da ngam ko chapoh, wei da ban ya ka da ka truck wa pynyeiñ pynhadien, kawa da chah tan lang hei ngam surok. Ha ini i jia ym em bru hapoh ka kari wa chah ban, wei da leit na iwan iwan i mynsoo hadien wa ki bru da yut chwa ki wan da yoo kiwa da sdang or u surok. Kamwa man katæ uni u surok toh u da jan tkut, wei ym man chngaiñ de u lai, wei kiwa sahkut neiliang ki pulit wa ki bor district da e ki ya yarap ya ki. Ki kari khian katæ da pynemkam ki da u surok ka Star Cement yow lait na ini i thaw. Ka kali rit kawei ka ngam chapoh chane, bad katu ka bot bara he. Ka truck ruh ka don ne. Peit to kali rit, tang ka saka. Peit to kali rit chapoh. Katu kali rit chapoh ka don.